waka unabona yumi. Enkobera waka unabona. Enkobera waka unabona yumi. Koronira witana yurane. Itu. Ana ye. Ante gara. Tawang. Tata. Naki. Chigas na wati ko bujere dega. Ya sibujete na jiti ngati korra bochabu. Digambiru sabe si bochabu ga. Oh. Ataraika. Hegasi ya ogoraita. Interview. Ni mai dai ya to bi. Ke ra ko ma de to ko ganya waka haji je. Ko ti to bochabu ga no ni jinsana ko jiraji. Mo bwatera. Interview. Interview ko bano mo ndori ya bochabu. Doja squeeze muri njara. Oka mo tigero bora chingoko. Kwa be tajiri tata ke. Oko konyi bi kokoro mugono. Bintu bya gwanja. Kora konyi bi kokoro mugono. Na kievon. Gendraigas. To soka. To soke. Tievin te data. Ora yo vai motara. Ora tari buya okay. Ora ninki ose ora kora. Enyo mo era la bere. Ma to ikora mereri na ende. Enyo mana bere. Otherwise, but to go Talia. Check it over to One never not Tara. Check it over to Never not Tara, the younger telling of Vinton Birbuya. Nagi. Can you run Kilibuya? The Kerekwan. And say a Tiokire. Asik. Tato got a TV. Obe. What, Stimamono? Paul. You got a randy, reduce him. Eredino got a road. Quite willing and said Tiogate. Nsenga kitio gato. Saibu nande igano nacha igene komere ka okobango sigete. Aseki. Bintu mbiri buyo soro. Na chiron konye hapa nyakenyo robono buna na bakore michango goeta bono it's my turn. Mundi gere ndancha mon konye. Chibe santa gere chinyinge bube. Echegi. Osoro na korra botuko bube. Na korra botuko bube na serikali roche te igo tochali. Egente ke batum no korra igo kobe ku quarantine. Quarantine yo roche serikali te igwa kanira utakere buye akanire. Siringeri bunana rituko. Kwendo SS bagata bosenya kwe yani. Ngese na korra renjira gete na igunga ki tigangenda baransi kera chi wiki bere bandigererie. No mate bagata banga gwikobera tambake. Bona bonkobera ale iri no konye nje mutakere muchange bwangu ndwa. Bono ya abantu kuna kumera na ndora sangino mu MC oyumi no kwete. Nero kuchikumera abantu bagwe. Omwe MC quarantine ya Monyoro Nairobi. Asiekire no esiminjiri gosoa. Bono inwe banyakinyoro morankonye. Elibunana ritukoro cho akesabu yu matuko 14 irenga chirachi. Elibunane quarantine Nairobi irengo go siekero rituko. Kwani lazima Nairobi quarantine. Manyabu turabeka mariogo turabeka ndagera. Ekinde getandagioka. Tari serikali gwakana ribindebi. Serikali yo gwakana nakaro chikobe kwa save na buna chiskuru chi boarding yali. Ali think komenya go ikambe ku hoteli. Umaite no monto skire. Monto morwaire ngi ocho ko hoteli. Yanda tate nyagitari. Quarantine to ikobe kunyagitari go kobe kunyagitari bono ya siekiro. Go ikobe ku hoteli kando. Takirengi ku hoteli chiringeri banana rituko. Bono ake sabu iyo matuko 14 ngo chiko siekiro chine chwe sairenga. Elbunane times 14. 14 days only. Chwe sinyinge tata. Ani lidate chine chwe sinyinge bobe. Na chibono na lakini ntuna abange kenyo. Oni lazima chiko siekiro. Kenyo na abange. Ngise kobera gana ndiri tukolinda abantu bakure kenyoro gyospi. Ngoba munandika na nchana bona sangini je next. Bono takironge chibe bwangu nduando ngonya gochanga kogenda raire ngorange. Kore kwerendi. Umwe msieto gwata bata. Umwe msiena gote basiekere Nairobi lockdown ya Monyoro. Ta no esi minjiri gosoa ene twakia sale koma eto burwairo obusali tikeregento. Bako uchumi bwaitire. Bono data ga aki. Bono libunana ga inkorusi. Na. Tali rasmonge libunana uma tenkoro ya buno gukune kosoro na gote inorara ntarambia kugichangwene. Oranga kwa ndege ntekyo. Oyibise nyomba mwawe dio. Ye minute na kule. Bona. Ora gente que nane que tá mais tengo sinyo ndako ya in the next few hours. Nga chibe sam lifted korusune kali ndege minyo kiku Nairobi nkonye. Ndege kuira. Toko ragali nchiri ko tira Nairobi. Bona no kikwa karo kwa manyano ko karo kwe gente kitari kurende. Gaki usoro. Tora mabira ali nyasa gutongete buya okororera abantu amabira kwarore baka mukao mabira ko musibeli ibintu byo koliera. No ncho musani ona bakondorera mabira. Sasa lakini bona chibe sa jango saba nechi nyinge. Ngae no nchiri nko bwate.
ase oroche 8 times 14 nchiri jiro ire ngoraru tani ire nganda tata no ne jibuna no ne chitata ne chinyingi rora no nchiri choboyo begete nyomba acha te yo tiko simeka chindagera togokwa acha te yo obeke chibesa nyomba ngala bana gocha kwakanda chifi abana tabwati acha te yo gachebesa ono gote chuchumi chiasare kire osona bomuntu ko gachebesa ngai kere kenda yonsi miake yonsi pio gache totarageri bana ni maita chibesa gache ne chinyinge bono yankwa gorari no ne chukura ne bitu sibyo ko tuba yangora ya rora trio bwate no monto mungaini to kwa bosa musatyo to sibye bintu iga aiki kono go senda yera ko ta kirori ko monta ko bwate siko kala bwangu bwanga kira abantu bali ubate namba cha besimi bate banya kombekera chibesa ya besende te yo mate mbwata aro bonoone chire ngokonga tata chire ba chiko sukyo mojango ko kolanga no ko nyara na ya mi ono yanga kingo korona bani chinyingo ta geteri bunane ngakibono nda ali elibunana matuko 14 aputi ndabeke chenda ge chigontiri tindabeke chendagera tindabeke chamariogo omaye ko ngemi akianda bona ko tebeke ne kinyure kingo suko changi koro muntu na rwe mie ebe na matanga to changira rende serious liemi usoro serious yele bona ine bese na kusiketa bosa onyandri naye kwali ko kunemi nale gochakuru bona ndo na rusi chinde tata kakima ko timbu ati bese bunandika no ne china bege teko to chikora chingende to kore kurende to kamera etai serious chenogo no egrof nogo no egente kia maiso ekikyo tubumon gose no gore kikyo ka nogo no esa ni taisa nyingi ke Nairobi ekebono nkyo ko ngemi ekingo se bona bakwara kuri no ne kikie maskia kia maiso ekemo ekina pako konya tata to ko chirigereoma to kono kondama no matenga kwandamire keromba to muchango maneno mako ngemi no matenga kwandamire ngibono kondamire osoro ata kwa te bambu ya mono minyoke kwa kera sante keronga temi kerongo kwa okiona tata akite bambu ya mono mono ngose koro soro emi nkira kore emi nyetukute rendo tige kwani ne rasmonyire nga so nyomba tata ngeti besa ke tige ko so tige bono ngingo monto ko konya na ko cha kongo abo nkonye minki bonera nkonye minki echine erure na chokuro moyo ne kora bwana bwango so nyomba ngati besa nchebone ndo na kora ngo onye muka hote ko boli boseneli chibwa ma kuwanjira ngati besa mwakere simi ngati besa tiko boliri emi ninki tata tige chine chibesa nkwata na chitabangire bintu bado oyandra ko tanga chine chibesa ngete okiona tumbu ati besa na go konyira na ndike kucha kongomani I understand na bora nyara muka akugambire tutokonga besa atararu idini tigakwanegwa mwakira esi mi motebi ni emergency ga kyonge chibesa chon speech nyomba ngo chibesa chonse ga ichiri bono nyendri chiro kanga na koire tingateri nganta getoku lakini nguru chibesa ngo kona koire icho bono to kirana na mungu ambi uligie perform bekiru mu uri otana na kirase onyore chibesa mu to ka uchangire bibi kunya ngo ikiri nyewe perform gingoku koigwete ne boboro iri bokweyana ngenda nchikoligie perform taibo abagambi basigete chobisi taibo oko ngemi ogonchangere mi okabande moyo okiona sabambu ya ndaisa kutoko ruchiri busa nongole rwe suti tabambu ya mono no nya sana liara ko bwena wakira santi kero kondama ekeninki bono etata ne bese ogete na chorete toikonga kende na taibo tani tiniko kwa kende toikonga kende taibo bunandika no chitimbu ati kende taibo ko ire chutima etino ne ichika igas chata kero koranga ichi ndi chikuru chikore tago nkonya kende mi tago nkonya kende pi ona kingo kora tukutane ndo nyogota ketayo kende bono ni abango tato ko konya ndago saberi oli tiango sabira ayo nyino kuma sabonda ko konya ko ngene ne roko bayo tara ruara taibo tani tira ruara na no mugambi amanyanga no ora na ko igwete bobe kango chieto ka be kwa sota kere ko be okay sawa njo moliri taibo tani ro moliri njo moliri taibo okay tiganga nche mie yo ko bando moliri taibo okay na ta bambu ya mona anya sana lya ko gorera chinchera nande muntu ko ta bambu ya mona ago sisi nigo mbu ya mona tara nkonya igotina konya igora ngemie yo chiko tangasa ngangwa nkonya igotina konya igota to ngemie chiko tangasa ngangwa nkonya te sawa tina ota to bana kwa rumu chango bono ingejinaru igojine chia obu ko kabu okay tani jana ko okay nchetikanga ko baraba sani ningo tata mbara twakora nirae tikanga no antivirus ndo wesana changere yagora bona kwa kandi kuchanga taibo kingi na kora sawa tomenya igo sawa ko gutwara shida to ndigi sawa kono njemanyaye na agusabira maya ama yogo sabira gotetenkwe na agusabira maya ege okay sawa twakora ni taibo na agusabira maya to siba ni taibo na ndo muntu kako kwa kende ke kata kora to kucha kumumani bona kenga kabasenge sininti ekeningi bono akaro muntu ako konyire kwa tabambu ya bona kebegeke ekenga kabasenge sininti osoro ekebono nkyo muntu ara kore mi
Anya kene yo koranta irani. Ndia bantu batike to change emi. Nga yo nye ngiri go konya. Nta. Ono tote ko irana ende. Ngiro ndo kota ngiri go konya. To gutwara nkore mbe usoro. To gutwara nkore mbe ora tandike bobe. Mbwata nkore ngia na koire no moyo murabu. Utakirota bembuya mono ogende bwangu okonyu. Tiga go convince nga kwa nkonyire. Anja ndiko nya kwa nkonyira ngotinjia. Ango na chire. Ero mondo go konyu gwa konya kana gwa sibia nkoro yaona ni nya sara go. Okay, okobandu alete bobe. Tiga nchengende. Akira abantu bali umbwata tina mbachabo isimo batei bankonye. Batabe nga na acha lakini ankwa bato uwezo bwo nkonya. Sawa sawa. Tiga ngende tiganje. Tiga ngende ndo na antivirus bono. Ngokonyoro mutako na mbibiti kwate bambuya mono. Kwa igora chinjira chaga soko chibochi. Nchira kyore igora na 50. Ah. Ona nje tindo chose ningo konye. Usoro mono okore koso negente kegiache. Tindo chose ningo konye. Yandae, yanda tigango sabere. Nseli ya kurumwao. Yandae tigango. Tigango che na achire kwa sababu wakonyi. Sawa, it's okay. Narorira basani mbwate. Ah. Ngoba likande era ini korugoro bakanse. Mbatikara noyo mo nintikara bila basani mbuya. Manya no mwemsi yebwe kambwate. Konge ntereli ngo konye tata genda kai. Okay, wakonye te wakonye te bono. Bono eroro nole. Onkonye te. Ngibono onkonye te. Tata kwa beri ngo ancho bokonyi bwana to go tikutansa. To ko betele abantu konya no bono muntu no ruaro kuiranana. Bono muntu tanya kurwara ngwanya gutumia no ebasa cia bono tibesa cia onke okolera yende. Ngigo ta kwakolera tibesa cia. Ayo okoruaro tata kuira. Otari no enya motanya kuri no ensu. Maesu gulichi chimboga. Emetere. Binto byabo se dita batu no enya. Kayo ko tibesa cia. Otari konga tibesa cia ontumia asuburuire. Bona kwarwarire usangi kwa satari korone kuriete. Usangi no kono rokune chinya mechi kuri nje kuri chitsukuma na ndebuya. Osoro kali ko bakegasi lakini kwa totati gonchangira taibo. Ekingira korera. Ayo musaro koli oli kire tibesa. Ekyondo kikira korera. Emi. Ah. Uma to kyondo ono konga ijorda. Tigabantu tigakuga abantu barase ko kagane. Tigangende. Esira yawe yarenga. Tigangende. Tibesa jitika chikonorio otambe obe base yuda. Kabeigo. Tiga chiko konya. Nagusabira. Tiga chiko tambo kyo agacha na korobaga. Ai nagusabira maya ndo bwenugu. Maya kyo gonsabira tago to gonchangira. Ndo bwenugu. Kwagera bono mutuko ngati. Kwasa chinsa bune chikangana yuta kironi obole mubuli bwa kwa ndo tolengu. Kenda tata, yando okonyu. Ke. Nyira nangwa koro yoko. Ya go konyu agira kini abantu nebikone. Yanda tikangoni ndo nara go kora tata. Sigebi. Monto taso kano soko ogocha. Totocha go itwa. O taso kano soka. Ogocha kuriga bokonyi nare wonchoka kwabe. Monto no karwardo na mbona. Ah, kia bantu mpakali. Yani oche to konyu na ndoko. Ogoncho kero kongira mulinsa okakane esira. Na kono boss. Monto kaga Monto na no ko bueno ta ko le saber buena kwanza. Mama Moki. Mbona unanishtua hivyo na sijakuona vile umeingia? Si ni vitabu za mtoto wako zimetapakaa kila mahali. Zingine zimepotea, zingine ndio hizi hapa hajui hata kuzipanga. Zenyewe ni nyingi hata nashindwa. Oh, guys, serious bana. Ati mtoto wangu hivi si mtoto wetu mimi na wewe? Huyu ni mtoto wako. Mama Mogi. Ndio maana nakuambianga kuna story ya Edupal mazee. Hakuna haja hizi vitabu zote. Unaenda Play Store, una download Edupal, app inaitwa Edupal. Umesema Edupal? Edupal. Mbona una let down hivyo? Edupal pia polisi. Edupal Africa. Iko kwa Play Store. Iko kwa hapa? Iko kwa simu tu, ingia Play Store nikiendelea kueleza Mama Mogi, tunaangalia kitu tusaidie. Kwa Nimeingia ndio hii. Ndio hiyo. Sasa ukisha sign in, iko na maswali, iko na majibu. Najua wazazi mmesahau vitu za shule. Unaweza revise na mtoto wako popote, hata kama ni huko nje mmekaa tu una revise na mtoto. Na ni pesa ni ngapi? Kuinstall ni free, lakini sasa wewe ndio utachagua subscription yako. Kuna ya monthly utaweza pata na 100 bob. Karatasi zinakuja na maswali na majibu, una revise na mtoto amani. Inagana na hizi za paper 1, paper 2, paper 3. Zote from class 1 mpaka class 8. Alafu unajua pia ina explainia mtoto, ile majibu ikikuja iko na explanation yake. Yaani mtoto anasoma tu kwa urahisi. Achana na maneno ya vitabu. Hizi zote. Mama Mogi. Yoi mama. Niwaambia.
EduPal, rafiki wa mwanafunzi. Mwanafunzi asibaki nyuma eti kwa sababu wako nyumbani. EduPal.